Spotnya lumayan oke nih bro, kalau hujan langsung bisa gubuk nih. Oke, ini udah mendung banget, tapi kita coba bentar di sini, siapa tahu ada strike. Oke bro, kita lanjut. Oke bro, kita udah nyampe di spot, kita coba bentar. Nih, ini nggak bisa turun, nggak ada jalannya. Ini kalau hujan nanti langsung naik ke gubuk itu lumayan banget. Ini ada jalannya, biar susah tapi mungkin ribet taruh situ. Oke lanjut bro, kita coba bentar di sini. Tuh, nggak berani berikan bro, ini malah gerimis lagi. Ini padahal baru jam 2, tapi game bisa dapatnya juga. Kita pending dulu aja, nanti kalau nggak jadi hujan kita lanjut. Hujan bro, ada. Oke bro, ini hujannya agak reda, coba aja sebentar ya.
Terus bro, duduknya bro, yang medeni bro, abang ya bro. Sungai Laban nih bro. Sungai Laban. Oke. Oke bro, kita pulang. Nggak bisa terus. Lagian baterai HP juga habis. Ini hujan nggak reda. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.